Hlezi fresh to death, usikhotheni mangcola, plus hlezi ngiphethe ibag nekhokheni mangibhola. Ngibuye eroundini ngemoto, ngibashiye ku-slow lane, bangangithola ngihlale eClermont. Ngisho nasemakhoneni uyangibona ngasekhaya, ngishaya i-walk yamaphara, nginekhanda eliqinile, ngidala i-rock namacala, ngiphatha i-Glock, bayangisaba, ngirun i-block yamasipala, ngiphatha i-knobs, abantwana bayangithanda. Ubabes enkwarini ngimhola nge-Mercedes, bengafuni ngisike ikhekhe, ngikhiphe umese, ngithi ngiyadlala, ngithi fuseke live, ngishaya idashi, ngishaya iblunt, minye nesteve, ngishaya itashi, ngishaya itashi, uma ngifuma ngoze ngifike ngeslif, and I get high in my own supply, you know what I'm saying? Ngiphinde ngi-ede ngetashi, bathi wami upop sigwede montashi, oledi bathi uthuli madonsela ekhaya, kwazi ukuthi angiphuza phe emoto iphuli, ngiyadonsela, even e-school ngangidosela. Wena utshele ubani ukuthi le taga liphuzi, nokuthi ngishaya amasekeli ngcono ngishaya i-drug abuse? Ngasendlini yami ufica ama-slugs e-Uzi, ngimi inkosi, ngiphatha amathekeni abed and Gucci, AK mangixabele nobona, ngixolisa ngebheg yeGucci, angilungile for a fix, ngikwazi ukuhlanganisa imali ezongibhemisa u-two cans ngo-one nakuma-shows, open mic baperformisa two tracks ngobani. Yo, ngoba check it. Yo, somlunga. Yo, jo. Vile sikhwishi maqala ubishi, bathethe imfishi imfishi, ngibuza ikhishi, nginyuka ikarishi, mangiphethe amakabishi, ngilokishi, ngiqoma ifolishi, ngokufika nometshisi, abakhohlisi ngabashisa, bakela ibhokisi, ngumaligajo simple, amaphathi nokusindwa iy'nyawo, ngiyabhakuza noma ngimisa umunye, iflow yami eyey'ndawo, babe ngapha thina singapha, nabantu esola nabo, kuphela ibhetri engakaqali, uref lozotshaja kulo mdlalo, ikhehla lifinye ngenqindi kumina, ngishaya abadala, maniphehla nivukela ibindi, nibone ngathi ngangizama, nginomshini oqoqa amabhimba ahlobene ngokwazana, ngisho ukuthi ngona kodwa kuyophumelela ingcosana, sesitolo sey'mpahla, ngihleke ingalinganisa, hala ngicotha amathe mina, ummeme ehalisa, ngiyanandisa, mangibiza ama-brutlets, igcola ngiyanyisa, ngiyakuthiphisa, ungabhayizeli ikencane emlisa, eyi anginakho ukusaba, ngiloba ngosibale ngwazi, angilole ngokwanele, ngicijela bukhala amabhasi, angikho uvalo, saqala manje asingabazi, cause funa abangazi bazi, ngibashiye bengazi. What? Yo, yo, check it. Hey, check it out. Yo, yo, hey. Hey, hey. I've been killing it for years in this rap shit. Getting nothing, watch me. Now it's time to cash in. Kade ngikufuna wonke lamakhona ubona, ngiphethe izinja zami zokuzingela konke la ungakhona. Yonke leminyanga bavula imuzongqongqoza, ngiza ngevandali, ngithenga iphuzu elisha lokubhodloza. Ngikusiba uma ungakhona. Kade ukuminza kulesi sizibe siyiliba lale flow. Make ngaloba ngisho nongaphuzu usazokhomba. Sengamane ngiphenduka isilima. Ngifuna zothi, ngifuna konke, iphepha nesiliva, money money money, ngeyami art, angifuna ekhathi ukade ungalimali, funa imali engeke ngayifumana. I'm trying to save every cent, fighting for better. Time is money, but money is now or never. Noma ubani osafisa ukuphumelela, never ever mix business with pleasure.